That's what made you who you are, what you became, part of being a star. The minds of dread too. Підозрійте прийдеш, чуємо!
Ovako, stvarno volim slavonski rep i stvarno podržavam Slavoniju, jebi ga po sceni i po svemu, mislim da ima super betlere. Po meni, Zre je bio konkretniji, bio je, da se tako izrazim, tečni kroz cijeli metal i moj glas ide Zreu. Evo, pljesak za ti Zrea, molim vas, i pljesak za Spinozu, dobro se držanje. Ne volim da sudim ove betlove. Ne znam koga da odlučim. Ja sam za treću rundu. Šta vi kažete? Pošto nema vrata Kana, i ja kažem treća runda. Imaju minutu i jedan i drugi. Ko je prvi? Spinoza na pravi. Brate, ko da gledaš, moraš slušat ovo, zato što sam na tebe jebeno ovo. Dobro da se kamat je odavde, ti si glupana, ovdje tura previše na daj gle. Sada daj gle kako ovo bacam, ja sam pijanjer, ti si šumaker, maman. Brate, odbiješ se od drvo, znači da sam drvo, ti razbio se prvo. Ne znam, nisam stao, šta ti pričam, nema veze, znam da sam pića, za tebe sam bajka, ovako ne moš rokat. Ti polaziš iz boka, ja s polja, ali moja rima svaka je bolja. Tvoja rima ne sluša ni drolja, ne slušaju niko, napravim ti jedno oko, budeš kiko, imam šilo. Brate, bilo treba tu je kuca, ti si onaj što stomaku puca u pucač, bolje mati se odmah, ja sam za tebe kraljevska dobra. Ako rep je dobar, ti si koman, ubodi se odmah i doma. Yo, yo. Jedan, dva, to priča ovdje petla, kaže on je ovo, a previše je pekar. I šta je bilo prede, i nemoj mene gnjaviti, ti koje tebi jaje ovdje ispeko na glavi. Al dobro, ono, imaš tu do načina, a kaže on to polje je jebena seljačina. Al dobro, ono, i jebeno se nije, šta je bilo prede, malo ti si ostao bez krive. Al dobro, i gleda ono, i tako krene, i svaki puta ja obetu moram bez lađene. Ali dobro, i jebi ga, i mene to ne mira, nije došla tvoja mama da ju malo penetriram. Ali jebeno se krene gado, kad se me gleda, i jebeno se dalje opet ideš ka betla. I da prije da car imama je spretan, ali ti znaš da meni nisi konkurentan. Ali dobro, ekipa kaže jel ekipa kaže da car je malo lud, ali dobro, jebi ga, i tako dalje. Sorry brete, ali mene gledaš na finale. DZR je definitivno. Rekao sam to prije jednu rundu. Zre. Dalje. Pljesak za Spinozu. Ja isto kažem, evo,